Teknik pembuatan batik shibori. Yang pertama, kita lipat kain mori primis kita dengan motif lipatan seperti berikut. Bisa juga dengan bentuk lain. Teknik melipat ini nanti akan menentukan bentuk motif yang akan kita dapatkan. Melipatnya harus dengan rapi. Kemudian setelah rapi, kita ikat dengan karet. Kita ikat dengan sekencang mungkin. Teknik mengikat juga akan mempengaruhi motif yang akan kita dapatkan. Setelah kita selesai mengikat, kita akan membasahi kainnya dengan air. Bisa juga kita rendam sebentar di dalam air, bisa kita beri air dari keran seperti ini. Setelah basah, dirasa basah sampai dalam, baru kita peras sampai benar-benar tidak ada air yang menetes lagi. Kemudian langkah berikutnya yaitu pewarnaan. Kita celup ujungnya, atau kita memilih dari sisi mana, di mana nanti akan mempengaruhi motif dari batik shibori kita. Kita celup sampai warna yang kita inginkan. Kalau kita menginginkan warna putihnya tidak nampak, berarti kita mencelupnya lebih lama. Tapi kalau kita menginginkan motif warna putihnya lebih banyak, jadi kita mencelupnya tidak sampai memenuhi kain, jadi disisakan warna putihnya. Bisa juga kita mengulangi dalam pemberian warna ini agar lebih maksimal. Setelah selesai proses pewarnaan, kita tidak membuka talinya terlebih dahulu, tapi kita keringkan dulu, kita jemur di bawah sinar matahari. Proses pengeringannya bisa juga dilakukan 2 hari atau sampai kering. Kemudian setelah kering, kita buka tali pengikat karetnya. Seperti apa motif yang kita dapat akan kita lihat. Nah, seperti ini jadinya. Motif yang kita dapat lebih banyak warna putihnya, karena kita tadi lebih banyak menyisakan warna putihnya. Jadi terlihat warna dasarnya warna putih. Ada juga yang lebih banyak diwarnai, jadi tidak menyisakan warna putih seperti ini. Sedikit sekali terlihat warna putihnya ya. Nanti sesuai kreasi mama. Selamat